بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гъуркьараб дарс тун букӀаралдасан ккола аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жив Мадинаялде рещтӀидал жинца тӀоцебе гьабураб лъабго жо, гьеб нилъеца баян гьабулаго. ТӀоцебесеб жинца масжид бай, нилъеца гъуркьараб дарсида гьеб бицун араб, гьединанго масжидалда сверухъ ругел хӀукмабиги. Ва нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда масжид абулев жо гьеб гьечӀеблъи нилъ жиндалъун загьир хал гьабун чӀухӀдарулев жо. ХӀакъикъаталда жакъа нилъеда гӀемер гьеб бихьула, вахӀ, пуланаб бакӀалда цӀакъ берцина масжид бана, пуланаб бакӀалда цӀакъ берцина масжид бана, пуланаб бакӀалда цӀакъ берцина масжид бана абун, нилъер гӀемерисеб гьеб масжидалъул загьиралда къокълъун чӀеб букӀулеб. Гьелъги долъги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб рехсулеб ккола: «لا تقوم الساعة», къиямасеб къо чӀоларила, «حتى يتباهى الناس في المساجد», гӀадамал масжидаздалъун жал чӀухӀунго руго. Пулана масжид берцинаб, пулана масжид берцинаб абун, имам АхӀмадица Муснадалда жаниб гьеб рехсулеб бугеб. Анасица баян кьулеб буго гьеб хӀадисалъе «يتباهون بها» абулеб рагӀул магӀна, гьеб кколила жал жиндалъун чӀухӀулеб загьир хал гьабун, амма жодоца гьеб магӀнавияб куцалъ жанисан гӀуцӀцӀулареб дагьаз гурунани, жодорги кӀвар букӀулеб гӀемерисеб загьирияб берцинлъиялде жодоца буссизабун. Гьединанго хӀадис буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «إذا زوقتم مساجدكم», нужеца нужер масжидал загьиралда берцинги гьаридал, «وحليتم مصاحفكم», цинги Къуръабиги чӀухӀизаридал, амма цӀалуларел масжидалги жанир рачӀун какал раларел дагьаз гуруго, «فالدمار عليكم», гьеб заманиялъ Аллагьас нуж риххизаризе ругин абун. Ва нилъеда лъазе ккола масжид жиб букӀине бегьулареблъи кинавниги ресалда вугев чияс къец бан, жодоца цо бахӀарай гӀадин чӀухӀизарулеб бакӀлъунги, жив-живасе цӀар букьарас букьа-букьараб гьабун. Масжид гьеб ккола Аллагьасул рукъ, масжидалъе гьабулеб жо нилъер букӀине ккола гӀицӀго Аллагьасе жинда нахъасан цӀар я рецц-кап гьечӀого. Гьедин бугунани, кагӀан кӀудияб масжид гьес бананиги, Аллагьасдасан гьесие щулеб кири дагьаб гурони букӀизеги букӀуларо ихласалъул къадаралъ. Ихлас щиб жо кколеб? Ихлас ккола нужеца букьарас битӀулеб бугунани почтаялда кагъат, адресги хъвачӀого, гьеб кагъат жиндир бакӀалде щолищ щоларо. Яги нужехъе цуяс, яги нужее цуяс гӀарац кьулеб буго, амма гӀарцуда номер гьечӀеб. Гьеб гӀарац кагӀан гӀемераб абун нужее кьуниги, гьеб гӀарцуца нуж гӀурцӀизаризе ругищ, тукаде ун нужеда гьеб гӀарцуца жо босизеги кӀвезе бугищ, я дида батӀалъи гьечӀо. Нилъеда лъазе ккола, нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ бугеб ихлас гьеб ккола гӀарцуда бугеб номер гӀадинасеб жо, нилъеца бачараб мисал халабун. Велъ кири гьабулев чи жив вукӀине бегьуларо, лъикӀлъи гьабулев чи жинца дунявиял дагьал къуябазул цӀаралъе гӀоло ахираталда жиндие щулеб кӀудулъиялдаса жив жинцаго махӀрум гьавулевлъун. Нижеца аб щиб бицулеб, ниж хъвартихьунив цӀалулеб заман букӀана гьеб, гьеб кколаан 90-абилеб сон. Гьеб бакӀалда умумузул букӀараб гьитӀинаб масжид бана, ай русуги гьениб кӀудияб гьечӀо, русдада рекъараб масжидги букӀинарищ? Цинги масжидалда аскӀоцун букӀана гьитӀинаб мадраса, ай кӀудияб жуги гуро бугеб. Цинги доб масжидги лъугӀун букӀун, мадрасаялда кверги бан букӀун, доб лъугӀизабизейин абун, цо ресалда вугев чияс кьун бугоан гӀарац, цинги лъикӀлъиялде хвезабизейин абун. Живго нижеда гӀелму малъарав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица, рахӀимагьуллагьас, нижее бицулеб жуги кколеб. Гъос нижее бицана жинца гъоб гӀарцул бетӀергьанасда абунила, масжидалда хӀалтӀиги лъугӀун бугин, гьаб дуца гьаб гӀарацги фуланаб бакӀалде абун бихьизеги гьабун гьечӀин, гьаб гӀарац мадраса къачӀаялъе бейиларищин хвезабизейин абун. Гъос жинда абунила гьабугейин, гьелъухъ люстра бусейин, битӀун имам чӀулеб бакӀалда тӀад жиб базе, кинасдаго бихьизе букӀизе. Гьелъ нилъеда лъазе ккола къиямасеб къуялъ гӀадамал кираби русун улеб махалъ гъосие люстра кьезе букӀи балагьизе гурищха? Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ гьабулеб жо нилъеца Аллагьасе гӀоло гьабичӀого хвезабизе бегьуларо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо, кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола, нилъеца гьабулеб гӀамалалъулъ ихлас, ракӀбацӀцӀалъи тӀалаб гьабулевлъун. Гьеб гьечӀебгӀан заманиялъ масжид букӀа, мадраса букӀа, цоги лъикӀаб хӀалтӀи букӀа, дарс цӀали букӀа, Къуръан цӀали букӀа, букӀараб цогидаб, гьеб буго нилъее жиндасан жо я щвела, я щвеларо абун иксалда бугеб жо. Гьелъ абуна Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс, къуддиса сирругьу, хӀикамалда жаниб, АбулхӀасан ГӀали Аш-Шазилияс, гьединго Абул ГӀаббасил Мурсияс жодода хадув жив цинги халифалъун тарас, «Ал-аъмалу суварун къаиматун», инсанас гьарулел гӀамалал гьел кколила суратал, ай, памятникал гӀадинасел жал, рухӀ гьечӀел, «ва арвахӀугьа», ай, гьезул рухӀ, «вужуду сиррил ихласи фигьа», гьелъулъ балъгояб ихлас букӀи буго. Гьелъ гӀаламул исламалда жакъасеб къуялъ исламалъул цӀаралда гьабулебщинаб жо бихьанани, отчет гьечӀо, кутакалдасан гӀемер буго. АсхӀабзабазул заманиялъ гьарулел рукӀараса аза-азар нухалъ, нус-нус аза-азар нухалъ цӀикӀкӀаралги руго. Конференцияби рукӀа, гьаб букӀа, доб букӀа, гъоб букӀа, гъоб цуяб букӀа, батӀа-батӀиял данделъалаби рукӀа, амма нилъеда бихьулеб бу ихласалъул къадар ахирзаманиялде гӀагарлъанагӀан дагьлъулеб букӀиналъ, дозие дагьалъ кьураб жо нилъеца гьабулеб гӀемералъ нилъее кьулеб гьечӀеблъиги. Гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ исламияб диналда жаниб, диниял гӀелмабазда жаниб, жакъасеб къуялъ бищунго лъазе къварагӀаралдасан ккола нилъее гӀелмул авлавият абулеб хасаб гӀелму, цебе кинаб гьабилеб, хадуб кинаб гьабилеб абун тартиб нилъеца цӀунизе. Нилъеда бихьула, хӀакъикъаталда чангияз мина балаго, хӀажатхан букӀула хуру ахада лъугӀизего лъугӀичӀеб, чанги жив жаниве щвезего щоларев рукъ гъосул къачӀан бугеб заманаялъ. Киналде гъов цӀикӀкӀун хӀажалъулев, хӀажатханалдейищ, яги жив жаниве лъугьинев-лъугьинаревиле лъалареб минаялда бугеб цо чанго рукъалда гьоркьосан цо рукъалдейищ, кинаб цебесеб бугеб? Гьединанго баня, чи чурдулеб бакӀ, бусурбанчи чурдезе ккула тӀадал бакӀал руго, суннатал бакӀал руго, хӀакъикъаталда бусурбанчияс бани гьаби тӀоцебесеб иргаялда букӀине кколеб жо буго, нилъер гъоб гӀемерисезул бищун ахирасилде бачӀула гури бугеб. Гьелъ гӀелмул авлавият цебесеб цебе гьабиги хадусеб хадуб гьабизе лъай, диналда жаниб гьеб бу, кутакалдасан кӀудияб жинца бусурбабазе пайда гьабулеб жо. ГьечӀунани гъолъ бусурбабазе нахъе кки гьабула, жодода гьеб лъангутӀиялъул къадаралъ. Мисалалъе бусани, цуяс как балеб бу, какиги чуричӀо, каки чури нахъ бахъун тӀубалищ гъосул гъоб? ТӀоцебе каки чури, хадуб как бай, хадуб, хадуб, хадуб тартиб чияс цӀунизе ккола жинца гьабулеб жуялъулъ, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьеб бу тӀоцебесеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, Мадинаялде рещтӀидал жинца гьабураб масжид бай. ХӀакъикъаталда масжид гьеб ккола умматалъе ракӀ, умматалъе центр. Нилъ гьаб масжидалде данделъула какие, нуеца халабе, чанго батӀа-батӀияб бакӀалдаса чиясулгун лъай-хъвай ккола. Фуланав Казбек районалдасан, фуланав Гумбет районалдасан, фуланав Хунзахъ районалдасан, фуланав, фуланав районалдасан, рукъу гӀодукӀун жив-жив вукӀарани, нилъеда гьоркьоб гьаб тарабутӀ бухьен букӀизе букӀани, букӀичӀеблъидал, хӀакъикъаталда масжид гьеб ккола бусурбабазе хасго гьаб заманаялъ, бусурбаби рикь-рикьун ругеб заманаялъ, жал цолъиялъеги, жодода гьоркьоб махӀаббат рукьи цӀикӀкӀиялъеги ругел жалазул кӀвар бугезул цуяблъун. КӀиабилеб, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабураб ккола ухувват байнал муслимин, бусурбабазда гьоркьоб рукьи. ХӀакъикъаталда исламияб диналъул мурад, цель гьеб ккола бусурбабазда гьоркьоб рукьи гьаби, бусурбабаздаги бусурбаби гурезда гьоркьобги гӀаданлъи гьаби, гӀаданлъи гьабиха. Гьелъ гӀадамазул нух, сулук хьвадизе гьабизе нилъеда малъи. Гьелъ нилъехъе рещтӀараб Къуръаналда тӀоцебего нилъеца цӀалулеб ккола: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим». Дица Аллагьасул цӀаралдалъун байбихьула дуниялалъул рукъу лъикӀаздаги квешаздаги жив гурхӀулев, ахираталъул рукъу лъикӀазда гурони жив гурхӀуларев абун. Нилъеда бихьула жакъа, нилъеца гьеб къутӀизабун букӀи, бисмиллагь нилъехъ букӀи, ар-РахӀмани гурхӀел чанги бусурбаби гурезухъе ккун букӀи, амма кӀиябго цадахъ рекӀун рещтӀарал бусурбаби рукӀиги. Гьелъ бусурбанчи абидал бусурбанчи вукӀине ккола бусурбанчиясда гурхӀулев, ухувват вацлъи бугев, рахӀму цӀуб жиндир вацасда гьабулев, гӀандухълъи къварилъи гъосул лъалев, захӀмалъиялда аскӀов квер чӀвалев, гьедин гьечӀунани ахи ахийиланги абун, вац вацилан абун чӀобогоясеб цӀоро гъурураб къвалалъ нилъее хинлъи кьезе рес бугеби? Кидавцин кьолар, гьеб бу жакъасеб къуялъ нилъелъ камурал жалаздасан цуяб. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, вацлъи рагӀизабуна мугьажируназдаги ансараздаги гьоркьоб. Ва жинцаги гъозда гьоркьоб вацлъи гьабуна хӀакъаб жуялда жал рукӀине, жодоца цоцал ирс бусулеллъун гьабу исламалъул авалалда букӀараб жал хун хадуб, ай кӀиго диналъул вацас цуяс цуясул ирс бусулеб. Гьелъ исламияб ухувваталъе гьениб гьабуна кутакалдасан кӀудияб даража, макъам, жиги-жуги, ай тӀулил гӀагарлъиялдасаги цӀикӀкӀун. Мисалалъе бусани, ЖагӀфар бни Аби ТӀалибидаги ва гьединанго МугӀаз бни Жабалидаги гьоркьоб, радияллагьу гӀанхума, вацлъи рагӀизабуна. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, имгӀал ХӀамзатидаги, радияллагьу гӀанху, ва гьединго Зайд бин ХӀарисадаги гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна. Абу Бакар асхӀабасдаги, радияллагьу гӀанхуясдаги гьоркьоб, Хариджат бин Зугьайрида гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна. ГӀумар асхӀабасдаги радияллагьу гӀанхуясдаги гьоркьоб, ГӀитаб бни Маликидаги гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна, ГӀабдурахӀман бни ГӀавфида гьоркьобги СагӀд бни РабигӀидаги гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна, гьединан цогидал асхӀабзабаздаги гьоркьоб вацлъи рагӀизабуна. Гьеб буго Ибну Гьишамица жиндир сираталъул тӀехьалда рехсулеб ва гьединанго ТӀабакъат абулеб тӀехьалда жиндир Ибну СагӀдицаги. Гьеб букӀана исламалъул авалалда, хӀакъикъаталда хадубехун, цинги Къуръаналъул аят рещтӀана суратул Анфалалда гӀагарлъиялъ ирс бусиялдалъун, ай диналъул вацлъиялъул рахъалдасан гьечӀого. Гьебги Аллагьас рехсулеб ккола суратул Анфалалда: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, ва улул архӀами», ай гӀагарлъиялъул бетӀергьаби, «багӀдугьум авла би багӀд», цоял цоязул ирс бусизе рекъарал руго, «фи китабиллагьи», ай Аллагьасул тӀехьалда рехсухъе. «Инналлагьа бикулли шайин гӀалим», Аллагь вуго кинабниги жо жинда лъалевлъун. Иманалдалъунги гьижраялдалъунги бусиялдасаги гӀагарлъиялъ гӀагарлъиялъул бусизе рекъараб бугин абун. Лъабабилеб, ал-ухуват ккола кӀиабилеб, лъабабилеб нилъеца нужее бицунана, гьеб букӀи васикъа бусурбабазда гьоркьобги, бусурбаби гурезда гьоркьобги кинаб букӀинеб ай жура хъурай абун. Букьараб общество гӀуцӀулеб заманаялъ нилъеда лъазе ккола гьеб обществоялъе лъураб программа букӀизе кколеблъи. Гьеб программаги жиб букӀине бегьуларо жив-жив хӀакимас хисизабулеблъун. ХӀакъикъаталда, арабский миралда цо бетӀер вачӀанани дос лъула программа, дов хведал хадув вачӀарав цоги батӀаяб лъула. Хадув вачӀарав цоги батӀаяб лъула, гьелъ нилъеда бихьула арабский мир цебехун йиго гьечӀеблъун. Амма Европа бусанани, жиги-жуги цоги-цогидал хӀукуматал русанани, щив бетӀер ккананиги гъоркь вукӀарав бетӀерасул программа тӀаде вачӀарас тӀубазабула, амма жив лъугьуларо гъоркь вукӀарас гьабураб биххизабиз. Гъоркь вукӀарас гьабураб биххизабуна, тӀаде вачӀана цогидав, дос гьабураб биххизабуна, тӀаде вачӀана цогидав, дос гьабураб биххизабуна, тӀаде вачӀана цогидав, цого бакӀалда рухъардилев хутӀула общество. Гьелъ хӀакъикъаталда общество букӀине ккола цо хӀаким вачӀана, дос цо къадаралъ цебе бачана общество, хадув вачӀарав цо дагьабги къадаралъ бачана общество, хадув вачӀарав цо дагьабги къадаралъ бачана общество, къуйдаса къуйде, лъайлаздаса лъайлаз цебехун жиб улеблъун. Гьелъие лъурал фундаментал кьучӀалги рукӀине ккола, бищун кӀудияб фундамент ккола гьелъие Аллагьасукьа хӀинкъи, иман ва гьеб гӀадинасеб фундамент цониги гьечӀо общество жинда тӀад эхетулеб ва жиб даимлъизеги даимлъулеб. Гьелъ ухуват, исламалъул вацлъи, гьеб ккола нилъеда гьоркьоб бугеб иман лъаялъе бугеб диагнозлъунги ккола гьеб. Нилъеда гьоркьоб бугеб вацлъиялъул къадар лъазе кӀола нилъеда иман цӀикӀкӀизейищ цӀикӀкӀулеб буго, дагьлъизейищ дагьлъулеб буго абун. Мисалалъе босани, иманалъул хал гьабуларо загьир материалде балагьун, иманалъул хал гьабула рукьухъ балагьун. Мисалалъе боса, нужее къварагӀани лъазе цебе заманищ лъикӀаб букӀараб, гьаб заманищ лъикӀаб бугеб, нуж балагье диналъул вацазда гьоркьоб бугеб ухуваталъухъ. Вацлъи цӀикӀкӀун батани, иман цӀикӀкӀана, вацлъи дагьлъун батани, иман загӀиплъана. Гьеб буго Аллагьас Суратул ХӀужураталъул 10-абилеб аяталда рехсулеб: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. Иннамал муъминуна ихва», хӀакълъунго муъминзаби гьел ругелго ихва. «Фа аслихӀу байна ахавайкум», нужеца кӀиго диналъул вацасда гьоркьоб ракӀ-хвей батанани, гьезда гьоркьоб лъикӀлъи гьабейила, ай хӀал лъикӀ гьабейила. Нилъер гӀаксалда, гьаниса дуре хьвадула мацӀ гьабун, дураса гьанире хьвадула мацӀ гьабун, гьев кӀиго чиясда гьоркьоб зоб руцӀцӀизеги толаро, Жакъа къуялъ бугеб унти гьеб ккула халкъалда гьоркьоб бугеб. واتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, لعلكم ترحمون, хӀакълъунго нуж гьедин ругунани, Аллагьасукьа хӀинкъун нуж рукӀине руго нужеда гурхӀараллъун. Нилъеда гьеб лъазе ккола, амма жакъасеб къуялъ щай гъоб мацӀ-кӀал гӀемерлъулеб бугеб? Щайгурелъидал жакъасеб къуялъ хӀалтӀи гьабулев чи дагьал гурони гьечӀолъиялъ. ГӀемерисел гӀадамазе къварагӀун буго рего нахъехунги буцӀцӀи, магӀишат, бацӀил гӀамал хӀалтӀизабун, тӀвезабун, макру-хӀилаялъул нухалда, доб животный миралда къуватал жанаварал, хӀайванал рукӀулев гӀадинан гьабун чанги регун доб чан лъугӀизегӀан. Цинги рес букӀуларо, цинги инсан къварагӀел гьечӀебщинаб жоялде жив вуссичӀого, хванщинаб гӀамал жинца хӀалтӀизабичӀого, церехун рукӀаразе гьединан хвезабизе заман букӀичӀо. Рекьулел хурзал рукӀана, мегӀер-гӀалах цӀураб гӀи букӀана, дуре-гьани руссизе гӀадамазе рес букӀичӀо. Цо русулъ хьитал рукъулев чи вукӀун вуго. Дов хьитал рукъулев чиясухъе ун вуго, добго русулъа цуяв жиндир гьаб хьит щейин букъулареб абун. Цинги бахъун дос абун буго досдехун, валлагь, букъиларинхайин абун буго, устарас кьурал вирдал гьарулаго хъалиян бухӀейцин регӀулев гьечӀин живин абун. Гьелъ чӀезе течӀого, домахалъ гӀадамал хӀалтӀизарулел рукӀана, хӀалтӀулел рукӀана гӀадамал, гьелъ гӀадамал дуре-гьани руссун хабаралъе регӀарав чи вукӀулароан. Гьеб нижеда лъалеб заманаялъгицин букӀараб, хадубехун байбихьана обществоялда гьоркьобе рыночный экономика абун жо бачӀине, гьелъ байбихьана гӀадамазул сулук, хьвади хвезабизе, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Нилъер заманаялъ гӀемерисеб вацлъи къуйдаса къуйде сверулеб ккола, цинги жакъасеб къуялъ абухъе друг для своего выгодыйилан, ай гьудул вугила жиндирго пайдаялъе вугев. Мисалалъе босани, бечелъанани фуланав чи досул гьудул ватула, мискинлъанани дов гьудул тӀагӀун ватула, хӀакимлъуде ваханани гьудул ватула, хӀакимлъуде вахичӀунани гьудул ватуларо. Цо вали-шайих вахъанани лъалев ватула, гьудул-гьалмагъ ватула, жиги-жуги кидайилего цадахъ хӀалтӀарав ватула, цинги вахичӀунани ватуларо. ХӀакъикъаталда нилъер заманаялъ бугеб вацлъи буго гӀемерисеб кьаву чӀвараб дуневиял амрабазе гӀоло гӀемерисеб жиб нилъеца хӀалтӀизабулеб бугеб. Гьелъ исламияб вацлъи, ухувату дин, гьеб буго цинги насабалъул вацлъиялдасаги жиб къуватаб. Ще, гӀемерисеб насабалъул вацлъи иманалдалъун жиб гьечӀеб, дуниял теялдалъун тӀаса ккола, амма динияб вацлъи къиямасеб къуялъги даимлъула. Ще, нилъеца абураб вацлъи букӀиналъе гӀоло Аллагьасе гӀоло абураб. Аллагь ккола гӀазза ва жалла жиндие авалги гьечӀев, ахирги гьечӀев, абадияв, тӀасай гьечӀев, Аллагьасе гӀоло гьабураб вацлъиги гьединанго тӀасай гьечӀеб букӀула. Амма дуниялалъе гӀоло гьабураб вацлъи бугунани, дуниял иялдалъун гъов тӀасавула, жиги-жуги къиямасеб къуялъ дагӀба-рагӀиялдеги гъов сверула. Сурату Зухруфалъул 68-абилеб аяталда рехсулеб ккола гьадинаб аят: بسم الله الرحمن الرحيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. Гьудулзаби дуниялалъул рукъур вацлъи рагӀизабун жал рукӀарал дуниялалъул гьудулзабих. Гьелила къиямасеб къуялъ цоцае тушбабилъун рукӀулила Аллагьасукьа хӀинкъарал чини хутӀизегӀан. Тушбаби кин ругел? Гьас тӀамуна дун мунагьалде, гьас къусизавуна дун, гьав ваче, дида гӀайиб гьечӀо. Нилъеда бихьула цо групповой преступлениеги гьабун, цуяв, кӀигуяв, лъабгуяв ккурама, кин гъоз гъол байбихьуле цоцаца кьезе гури, сдавать гьаризейилан абухъе цоцаца кьезе байбихьула гъолха. цо тӀоцебесеб цепочка гьанкӀезабураб махалъго гъол гъунун рачӀула, киналго гъозул кинабго мафияго гъунун бачӀула. Гьелъ доб къиямасеб къоялъ махӀшаралда цоцаца кьулел рукӀуйла гъол, ас тӀамуна дун, ав вукӀичӀони дун къусулароан, ав ваче дир бакӀала, гьеб хӀал букӀулила Аллагьасукьа хӀинкъарал них хутӀизегӀан. Гъол цоцае вацаллъун вукӀулаще, дуниялалъул рукъу гъозул вацлъи Аллагьасе гӀоло букӀана, дуниялалъе гӀоло букӀичӀо. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. ХӀакъикъаталда, диналъул вацлъи, диналдалъун жиб бугеб, бусурбабазда гьоркьоб, муъминзабазда гьоркьоб бугеб, гьеб ккола хӀакъикъаталда бакъалъул нур гӀадинасеб жо. Бакъ баккидал, канлъи тӀибитӀидал гӀадамазда цуял-цуял рихьула, цоцаде гӀагарлъизеги гӀагарлъула. Гъадинанго диналъул вацлъи бугеб замане диналъ гӀадамал цоцаде цӀала. Аллагьасукьа цӀикӀкӀун хӀинкъаралгӀан, цӀикӀкӀун цоцадехун рукьи бугелги рукӀула. Амма гьеб рукьиялъе нилъеца цӀунизе кколел жал руго. РачӀа дун, цинги ха дуе вукьизе, мун дие вукьизейин абун, рукьу рагӀаби абун, цинги цоцадехун рукьи цӀикӀкӀизе рес буги? ГьечӀо. Гьеб рукьи нилъеда гьоркьоб цӀикӀкӀизе кканани, дуниялалдехунги кӀиявго вукӀине ккола жив балагьуларевлъун, цуя-цуяв кӀодо гьавулевлъун балагьаниги, цинги цӀарудехунги вукӀине ккола цуяв цуясда цеве кӀанцӀуларевлъун, цуя-цуяв кӀодо гьавулевлъунги вукӀизе ккола. Гьелда абула исар абун, цуя-цуял кӀодо гьари. АсхӀабзаби гьединан цуял цуяз кӀодо гьарулан, гъозда гьоркьоб махӀаббат, рукьа-хинлъиги даимаб букӀана. Нилъеда бихьулеб буго гьитӀинаб хъулухъ сабаблъун чанги гӀисинал русабалъ ккарал питнабаз, тӀасияб хъулухъалъул заман щвезегӀан русу-жамагӀат букӀула тӀад битӀуларуго. Чанги цоцазда кӀалъалареб гӀагарлъи букӀула, хасго гьоркьор ригьнал ругеб маха риххарал ригьнал рукӀула, гьеб ккола дунявияб ишалъе гӀоло. Амма динги бичӀчӀун букӀаранани, Аллагьасукьа хӀинкъунги рукӀарал анани, гъоб хӀакъикъат, гьеб состояние, хӀал бусурбабазда гьоркьоб букӀизе букӀани, кидавцин букӀинчӀо. Гьеб буго нилъее диналъул ургъел гьечӀолъи, диналъул кӀвар гьечӀолъиги, дагьа-макъал къуяби гурунани нилъее ургъел гьечӀолъи. Гьелъ абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Ла тахӀасаду», нужеца цоцадехун хӀасад гьабуге. Цоцадехун хӀасад гьабуге, ще, хӀасадги гьабун вацлъи букӀули? БукӀуларо. ХӀасадги гьабун вацлъи букӀуларо. РакӀквешлъиги гьабун. «Ва ла танаджашу», нужеца начги гьабуге, хасго аб Хасавюрт базаралда, кӀигояв вуго асго, гьав цуясул гьудул гьав цуяв вуго, гьав гьудулас гьасул къайи иялъе цинги бичулеб хвел дос гьабулеб буго, ас босулеб хвел гьабулев вуго, цӀикӀкӀун кьулевлъун хӀалев вуго, махсараде кколев вуго лъабабилев вац, хадур лъалеб буго гъов лъабабилев вацасда кӀиго вацги рекъун жив махсараде ккве, гъов лъабабилев вацас гъов кӀиявго вацасде хурак-лъикӀ лъизе бугеби? ГьечӀеблъидал. «Ва ла табагъаду», нужер цоцадехун ццинги бахъугейила, ай дунявияб ишалъе гӀоло, амма Аллагьасе гӀоло, ракӀбацӀцӀадго, исламияб диналъе гӀоло ццин бахъизе бегьунгутӀи гьечӀо, ццин бахъизе. Мисал бачулеб бу, Муса гӀалайгьиссаламасул заманиялъ досдехун гӀунтӀизабулаанила Бану Исраилас, довин цинги, ай, цинги бихьинлъи гьечӀев чи вугин гьав дов абун, кидаго вахчун чурдулев вукӀун. Цо ганчӀида ретӀеги лъун чурдулев маха Аллагьас дов гамачӀ инабунила, дол Бану Исраилал ругел рахъалдехун инабунила дов гамачӀ, досул ретӀелги тӀад. Ще, доз балеб дагӀба дозда бихьизе букӀизе гьечӀеблъи. Хадуб цинги гъоб гамачӀ ас кквезе ккун, доб ретӀелги бусун хадуб дос доб ганчӀида кьаб-кьабунила ццин бахъун. Ще, жиндир гӀаврат загьирлъиялъе сабаблъун ккунин довинавун. Нуеца халабе, жакъа нилъеда бихьула, нилъер гӀаврат загьирлъиялъулги къварилъи букӀуларо. Хасго общий банябахъ эмен-лъимал цадахъ-гӀадахъ гӀицӀго чурдеялъулги къварилъи букӀуларо. Щиб жо гӀавра, щиб жо гӀаврат гуреб абун миллатги букӀуларо, гъолъги далъги гурищ, Европаялда доб чуруклъи цӀикӀкӀулеб бугеб, чара щиб доб анибги цӀикӀкӀичӀунани, нилъеца цӀуна-къуни гьабичӀунани, лъица кьулеб гарантия эб букӀуларин абун нилъеца цӀуни гьабичӀуни, лъица кьуларелъидал, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. ولا تدابروا, нужеца цоцадехун мугъги баге, ай цоцадаса барщунги чӀуге, нилъер чанго санабазги барщарал рекъолар. Нижедаго рагӀараб ккола, гӀараб каналалдасан бицулеб. Прямой эфиралда кӀигояв кӀалъалеб махалъ, ахӀун бачӀана, Риязалда вугев гӀадамал чорулев чияс гъубе прямой эфиралде. Гъос бицана лъияб къиса. Риязалда жодохъе вачӀанила цо гӀемерал гӀадамаз жаназа чуриз. Цинги гъов жаназаги жодохъе щвезабун, жал анила, цуяв вачӀанила, лъабго-ункъо нухалъ абунила гьаб жаназа чуридал мусруги бан гьумер бахчизегӀан жинда бихьизе гьабейин, жиндие къварагӀун бугин абун. Гъов лъугӀиндал жодоца ахӀанила гъов чи, тӀадеги къулун гӀуданила гъов чи гъов жаназаялда тӀаде, гъов жаназаялъул гьумер биччун букӀанила ав чӀагоясул магӀица. Гъов чияс бицулеб буго, жинца цӀеханила гъов гӀудулесда, гьав щивин дур кколев абун, гъос абунила вац вугин жиндир, 17 сон банин жодор барщун, 17 сонха. Гьанже хун хадуб ракӀги бухӀун гӀудилев вугев, хун хадуб гӀудиялъул щиб пайда бугеб? Дуниял щиб жо кколеб? Дуниял букӀарадул кваркьилъун гуни гьечӀеб жо. Жакъа банкротить гьавизе бегьулев, метерисалацин олигарх вахъизе бегьулев. Нилъеда бихьана сунцеракъа коммунистазул заманиялъ рукӀарал фукъарал, мискинзабазул лъимал, цинги мугъ бекун хӀалтӀизарурал жакъа чанго ресалде рахъараллъи. Сунцеракъа рукӀарал партийный хӀалтӀухъаби хӀакъикъаталда доб замания дозул умумул гӀадинан дозда церекке бихьанагури. Гьедин хисулеб жо буго аб дуниял. Кидаго бакъ Хасавюрталда букӀуларо, цин-цин доб Буйнакскиялде ула, цин-цин доб магӀарухъе, цинги цин-цин магӀарухъе щула бакъ, гьаниб кьерхун. Буйнакскиялда кьерхун, гьаниб руцӀцӀулеб гӀадат букӀула, погода кибго цо куцалъ букӀуларо, хисардула, гьеб кинабго ккола Аллагьас нилъер хӀалбихьиялъе бугеб жо, нилъер къо барччулевги барччуларевги, къо рехулевги рехуларевги лъазе вукӀине. ولا يبع بعضكم على بيع بعض, цуя цуясул дармида тӀад вахъунги бичуге, гьебги нилъер букӀула, цинги вацлъи букӀинищ? Гьал жалги гьарун вацлъи букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. وكونوا عباد الله إخوانا, ле, диналъул вацал, нуж вацаллъун рукӀайила. المسلم أخو المسلم, бусурбанчи бусурбанчиясул вац вуго, ругищ нилъ жакъа вацал гӀадинан? لا يظلمه ولا يخذله, жинца гьесда зулмуги гьабуларев, жинца гьев гӀодовегӀанги гьавуларев, къо ккараб маха кумек гьабичӀого рехун тун, нилъер жакъасеб къоялъ щиб бугеб? Цинги цебе бицухъе къуват, шавкат бугеб махалъ чи ратула, мискинлъараб ма язихълъараб маха тӀагӀула, ولا يحقره, бусурбанчияс жиндир бусурбанчи хӀакъирги гьавуларила, ولا يكذبه, жинца гъов гьереси бицун махсараде кколарила, жакъа гьереси гуреб жо гӀадамазул йикӀалев щиб батулеб, бужизе захӀматаб заман буго. ХӀакъикъаталда гӀадамазул психологияги сверун буго, ритӀухълъи бицулев гьереси гьавула, кӀалиб лъинги ккун гьереси бицулев ритӀухъ гьавула, гьавула гури? Гьавула. Вилълъа цо чияс битӀараб бицун цо даран гьабе, гьесул гьеб жо босулев чи вукӀуларо. Вилълъа гьересиги бицун, пихнутин абула блатноязха, цо пихнут гьабулев чи вугунани, дов чиясул даран букӀина полный ходом улеги букӀинарищха? ГӀадамазул психология гъодинаб жо бу. Вилълъа цо къугу чияс цо махӀцараб цо тавар къайи босизе, мухъалъ хӀайванал гӀадин гъурейна киналго гъоб кинаб щиб халабиларо гъолъул. Нилъеда гьедин рукӀайин абуги гьечӀо, нилъеда абун мухӀкан гьабейин абун. التقوى هاهنا, аварагас абулев Аллагьасукьа хӀинкъи, лъабго нух ишараги гьабун рекӀедехун рекӀелъ бугила, التقوى هاهنا, Аллагьасукьа хӀинкъиялдасан бахъула бахъулеб жо. بحسب امرئ من الشر, чиясе квешлъилъун гӀела, أن يحقر أخاه المسلم, жиндир диналъул вац хӀакъир гьави. Диналъул вац хӀакъир гьави гурищ ккула унтарасул миллат гьабунгутӀи. Диналъул вац хӀакъир гьавиз гурищ ккула мискинлъи-язихълъиялда, инжитлъиялда вугев чи хӀайваналъул гӀадин миллат гьабичӀого те. Диналъул вац хӀакъир гьави гурищ вугев хӀакъикъаталда дов мискинго вугев замане доца цеве цо ФиргӀавн гӀадин хьвади. Диналъул вац хӀакъир гьави гурищ ккулев цо загӀипав инвалид вугунани къаркъала чинги кутакал къвала квералгиран гьадиган мучӀе къайсархан гӀадинан хӀакъир гьави гурищ ккулеб. Нилъер жакъа хӀакъир гьари гуриб жуго гьечӀеблъидал нилъер. Кинавго чи бубудилев вуго, гьеб бубудиги бу ханжу цӀикӀкӀиялъ бугеб жо, букьараб хӀайван цоллъула кӀал цӀикӀкӀураб мах, кӀал цӀикӀкӀураб мах. Гьелъ гӀибадаталъ чи гӀодов вуссизавула, гӀибадат, гӀубудият абулеб жо бу лагълъи, жив жиндир Халикъ БетӀергьанасул лагълъун вукӀи лъалев чи цогидазда тӀад чӀухӀилищха, хасго жиндир авал бугев цинги маниялдалъун лъедалъун, бакьул жив хӀажат баччулев къандалъунлъунги, ахир жиндир хӀапаруялдеги буссулев. ГӀали асхӀабас абухъе, радияллагьу гӀанхуяс, жинца гӀажаиблъи гьабулила гьев инсан кин чӀухӀулев абун. كل مسلم على مسلم, кинавниги бусурбанчи бусурбанчиясе, حرام دمه وماله وعرضه, гьесул биги хӀарамаб. Биялъулги нилъер къимат гьечӀо, катал гӀадин чӀваланин цоцаца. Чан вугев гӀолохъанчи херав чиясухъа случайно машина тункун абун эмен гӀадинасев чиясда тӀадеги вуссун гъов вухарав. Кив гьеб Дагъистаналъул тарихалда букӀараб? Гьеб жо Дагъистаналъул тарихалда позор буго гьеб жо. Позорха. Нилъеда бихьана сунцерекъагицин Москвалдасан передачаялъ нилъ рихьизарураб куц. ЛъикӀищ гьеб бугеб? ЛъикӀищ гьеб бугеб? Цинги гьа. Цебехунго передачаялда цуяс бицулеб буго, Дагъистаналдайила дом престарелых абун жо гьечӀила, эбила гӀагарлъиялъ рачулила, там такого невозможно абун, жакъасеб къуялъ нилъер бихьизабулеб буго. Цинги нилъ рукӀине ккола нилъее гӀадамаз цо сипат гьабураб маха нилъеца хӀаракат бахъулевлъун доб хӀакъ гьабизе. Жакъасеб къуя журналистал абун чи ру, камераби абун жалу, букьухъе доб жо бахчун тӀубаларо, доб цо къуя загьирлъичӀоги доб букӀулар. Гьел кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъехъе нилъер умумуз бетӀер борхун, цинги къартӀ нич яхӀалда бачӀараб Дагъистан нилъер наслабазухъеги нилъеца гъодин кьулелъ. Гъодин вукӀизе ккеларищ? Амма нилъеца нилъго реццулел руго, дуниял гӀаламалда цо къуялъ батӀаяхъа рихьизарулел. Нилъ гъодин рукӀичӀеванани рихьизариландай? Гьаризе рукӀани, кидавцин рукӀичӀо. Нилъеда иш малъизе ккола мусор бакӀаризе, الدين نظافة, дин рацӀцӀалъи бугеблъидал. Нилъеда иш малъизе ккола цоги-цогидабги гьабизе, къуйл щуго нуха каки чурула бусурбанчияс. ХӀажатханалде парччи бусун ула бусурбанчи цогидазда гьеб лъалареб махалъ. Гьединго сивак бахъула бусурбанчияс, малъал къунцӀула рузман къуялъ бусурбанчияс, гьебги ккола 1400 суналъ цебего, 14 векалъ цебего нилъеда малъулев вугеб. Гьединго чурдезе тӀад гьабула тӀадаб черх чуриялъулъ исламалъ. Сунатаб черх чуризе рузман къуялъ гӀадамал данделъулеб бакӀалде сунатаблъун бихьизабула диналъ. Гьединаб бацӀцӀадаб исламияб дин нилъеца жиб хӀалтӀизабулеб, цогидавги вачӀун нилъеда гьанже малъизе кке гӀодобе пакет рехунгутӀи, рехарабги бусун мусоралде рехи, кин бичӀчӀулеб? Нуца укьеха, кин гьеб бичӀчӀизе кӀулеб? Гьеб кколаха нилъ дин бугелин абун ругониги, воспитаниялъул рахъалъ нилъ цӀакъ нахъе ккун рукӀи. Воспитаниялъул рахъалъ гӀелмуялъги жо щибго кьоларо. Нужеда кколеб, илбисалъухъ гӀелму гьечӀилани, илбисалъухъ бу 99, цинги нусгоялъул 99 гӀелму. Илбисалъухъ тарбияги букӀине ккола, тарбия гьечӀони гӀелмуялъ щиб кьелеб? Гьел тӀухьдузда хъвалеб ккола ихлас гьечӀев мураи, адаб квешав хӀалихьат абун. ихлас гьечӀо мурай, адаб квешав хӀалихьат, гьесде шайихзабазул кинго ракӀ гьетӀуларо абун. РакӀбацӀцӀалъиги букӀине ккола, адабги букӀине ккола. Гьелъ ГӀали асхӀабас радияллагьу гӀангьуяс абулеб ккола, цинги, «Лайсал ятиму ман мата валидугьу», ятим гьечӀила эмен хварав чи, «балил ятиму ятимул гӀилми вал адаби», ятим кколила гӀелмуги адабги щвечӀев чи кколила ятим. ТӀухьдузда хъвалеб ккола чӀахӀи-чӀахӀил гӀалимзабаз 20 соналъ гӀелму цӀалани, жинца 2 соналъ адаб лъазабунила, гӀаксаб букӀараанищила жиндир гъоб 20 соналъ адаб лъазабун, 2 соналъ гӀелму жинца тӀалаб гьабун. Гьелъ кӀванагӀан нилъеца гьеб рахъалде нилъер гьабулеб жо биччачӀунани, гӀицӀаб лъаялъ инсанасе кьезе жо букӀулар, гьебги кӀучезе рекъолар. Гьединго нилъеда лъазе ккола хӀакъикъаталда дуниял цӀикӀкӀун гьуркьуб бачӀанагӀан, дуниялалъ вацлъиялъе окисление гьабулелъ. Гьелъ неца кӀванагӀан, диналъул вацал, цоцазда гьоркьоб дуниялалъул операцияби гьаруге, ай дуниялалъул бизнесазул жал гьаруге, щегъоб дуниял бу цо къуялъ обанкротить гьабулеб жо, цо къуя жо щулеб жо, жо щураб маха руххула гъо кӀиго диналъул вац, обанкротить гьавураб маха тушманлъун лъугьула кӀиявго. Гьелъ дуниял сабаблъун кӀиго диналъул вац кьалде ккеялдаса гьабичӀого телъияб букӀинаригъо, диналъул вацлъиги хун щиб гъолъ нилъее кьелеб. Гьеб буго цинги СахӀихӀайниялда хъвалебги: «Инна мимма ахафу гӀалайкум», жив нужеда бищунго хӀинкъулеб жо ккола, «мин баъди», жинда хадуб аварагас абулеб бугеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «ма юфтахӀу гӀалайкум мин загьрати дунья», нужее рагьизе бугеб дуниялалъул берцинлъиялдасан ва зинатиха. Гьеб бугила жив хӀинкъулеб жо. Гъоб рагьарама, хӀакъикъаталда дуниялалъул гӀатӀилъи рагьарамаха байбихьана, исламалъул обществоялде жанибе фитна-фасалъи цӀикӀкӀун бачӀизе. Гьелъги долъги хъвана лъикӀал чагӀаз жодор назмабазда жаниб, диналъул вацлъиги кьалде буссидал, анищго хутӀичӀо чӀаголъиялда, ихваназул мажлис бикь-бикьун индал хун ракьулъе ине гьанже маслахӀат абун. Баркан бицаталъул квачӀал ритӀулев, карбул гӀакъуразул, ай, къватӀиб хьвадулев, заралев гьедул цӀун бугеб дуниял, руссун бицаталъул чехьа цӀан улев, чанги хӀайван бугеб бичасул рухьдулъ абун, жакъасеб къуялъ нилъ ругел заман гьеб ккола. Нилъеда лъазе ккола, исламияб дин гьеб гьечӀеблъи я капиталистический режим, расумали абун гӀарабаз абулев, я социалистический режим. Исламияб дин щибха кколеб? Диналъул цинги основа. Нилъеца 73 соналъ хӀалбихьана социализмаялъул. Нилъер, нилъер, нилъер абун бакӀараб жо ахиралда нилъер батичӀо гъаб тӀутӀухъ хъунана. Гурищха? ТӀутӀухъ хъунана. Социализма ккола кинабго общий гьабизе лъугьи, общийги жо букӀулар. Раъсумалия абулеб капитализма гьеб ккола дир-дир абунги. Дир-дир абунги букӀулар. 73 соналъ нилъ самолеталда рекӀун рачана гьетӀун чияв рахъалдеги нилъер-нилъер абун, ахирала цинги бегунана гъов самолет. Гьанже нилъ рачулуго цоги рахъалдехун, цинги гьетӀизеги гьарун дир-дир абун, гъобги бегун ине буго. Кинха руржизе кколеб самолетала? Руржизе ккола динияб экономический бичӀчӀиялда. Диналъ дир-дирги къабул гьабула, нилъер-нилъерги къабул гьабула. КӀиябго кваркьида исламалъ гьеб тӀалаб гьабула. Общийги хал гьабула, хасабги хал гьабула. Амма общиялдаги хасалдаги гьоркьоб данде ккунгутӀи кканани, общий цебеги гьабула. Общий цебеги гьабула. Мисалалъе босани, Хъвартихьунив русулъ доб умумузул заманалъ цояс букӀун буго русдал гьабахъе бачӀулеб лъин жиндирго хурибеги тӀамун хурзал лъалъадулел. Доб заманиялъ Краснодаралдасаги Ростовалдасаги ханжу бачӀулеб букӀинчӀелъидал, хуриса бакӀарулаан, гьаби хенулаан, тӀукӀалъ ханжу бачӀизе бакӀ букӀинчӀо, магӀарухъги дубанибги. Цинги гӀалимзабазда гьоркьоб кӀалъайги ккун, жуги ккун, доб заманиялъ гӀараб улкаялдехун бухьеналги рукӀун добе фатва битӀидал, доз бачӀанила данде жаваб. Ал-маслахӀатул гӀам къагӀида ккола мукъаддамун гӀала маслахӀатил хас, общий маслахӀа, пайда цебе гьабураб бугин хасса маслахӀаялдасан, гурищха? Мисалалъе буса, нух бугони къваридаб, машинаби рахъун вуго, цинги гъоб нух гӀатӀид гьабизе хӀажалъана, кьулеб гьечӀо гъов чиясго, кӀудияб хӀажат буго гъоб бакӀалда бугеб русда яги шагьаралъе гъов чиясул гъоб бакӀ сабаблъун. ШаргӀалъ щиб абулеб? ШаргӀалъ имамасда тӀад гьабула гъов чиясул гъобаса ракь бусизе, гъос кьулеб гьечӀунани хӀал гьабун гъосухъа бахъизеги шаргӀалъ хал гьабула, амма гъосие гъолъул къадаралъул, гъолъул багьаялъул хӀакъ цоги рахъалдаса кьун. БичӀчӀулев гури? Щай гӀаммаб, амма гӀаммаб маслахӀа хал гьабун, амма гъобги бусун, гъов чи дуе щибго гьечӀойилан тезе гьечӀо, бичӀчӀулев гури? Гъосие хӀакъги кьела, общий маслахӀат цебеги гьабила, бичӀчӀулев гури? Гьеб буго нилъеда шаргӀалъ малъулеб жо. Нилъер гӀаксала букӀула. Нухде рачӀун, нухде рачӀун, нухде рачӀун, ахиралда нух лъугьула цо таможниялъул цо гӀадамал улеб бакӀ калидорлъун лъугьула. Гьебмаха бачӀула цо машина, аб инагӀан дов чӀезе ккола, дов инагӀан ав чӀезе ккола, ахирал цинги пробкаби ккун рагъула, дагӀбадула, къацандула, жиги-жуги цо дав хехас бахъун таманчаги речӀчӀ-речӀчӀула. Ккола гури гьединан? Ккеларищха? Гьеб кинабго ккола нилъеда хӀалтӀизе лъангутӀи. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда жаниб бицулеб ккола: «إنه سيصيب أمتي داء الأمم», жиндир умматалде ккезе бугила нахъ церехун рукӀарал умматазде ккараб унти. АсхӀабзабаз абулеб: «قالوا وما داء الأمم», гьел цере рукӀарал умматазде ккараб унти щибин абун. Аварагас абулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «الأشهر», ай нигӀматалъе капурлъи. НигӀматалъе капурлъи ккола Аллагьас кьураб нигӀмат букӀинила къимат гьечӀого гӀодобе бамачулеб. Бамачулеб. Нуеца хал гьабе жакъа дуниялалъул рукъур, ракъуца хвел гӀадамал руго, нилъеца чед-хинкӀ бамачулеб куцалъухъ бала гӀодобе. كفران النعمة, Аллагьас кьураб нигӀматалъе капурлъи. Сахлъи, гьеб ккола Аллагьас кьураб нигӀмат, балагье нилъеца гъолда чӀезабулеб къо. БоцӀи, Аллагьас кьураб нигӀмат, балагье нилъеца гъоб пайда гьечӀого хвезабулеб куц, ва гьелда релълъараб цоги-цогидабги. والبطر, гьединанго чи Аллагьас жиндие нигӀмат кьедал къусизе лъугьи, хӀакълъизе лъугьи, хванщинал жал гьаризе лъугьи. Цинги, والتكاثر, боцӀи данде бакӀарун, дунцӀи боцӀи данде бакӀарун, чӀезе лъачӀого гьаб куцалъ вукӀи, والتنافس في الدنيا, дуниялалъул къецал разе лъугьи. والتباعد, гьанже байбихьула цоцадаса рикӀкӀалъизе, рикӀкӀалъизе, рикӀкӀалъизе. Нилъеда бихьана гьаб рыночный экономикаялъ кин нилъ рикӀкӀад гьарурал. Цере русабалъ, букӀа русу бусаниги тухумалда жаниб мина балав гваялран балан. Тухумал жаниб захӀмалъи къварилъи ккарав чиясе тухум эхетун къасе ругьизан гъоб гьабулан. МагӀарухъ дуба гьаниб, хӀамузул рехъенги гьабун, машина улареб цинги заман букӀиялъ рухьубе дуве гьанибе, чи хваниги мухъалъ гӀолохъаби ун, гьадав чи хвараб бакӀалда цӀул чӀезабулан. Жакъа нилъее цо захӀмалъиялде ккараб маха гӀагарлъиялдасан цо-кӀиго чи хӀалица валагьизе ккола, кумекалъе ккола гури? Ккола. Цинги тӀокӀалъ долги ратичӀого вьетнамцал рукӀула кӀиго рукьу гурун гьечӀел кибго хӀалтӀизарул, эл рукӀула хӀалтӀизарул. Гьеб буго жакъа бугеб жо. والتحاسد, хӀасадги байбихьулила цоцазда гьоркьов жахӀда, цинги къуси, цинги байбихьула чӀвай-хъвей, гьеб бу Заважиралда жаниб Ибну ХӀажарицаги рехсулеб бугеб. Гьелъ гъоб хӀасад, жахӀда, диналъул вацазда гьоркьоб букӀичӀого букӀизе ккани щиб гьабил? Щиб гьабил? Нилъеда лъазе ккола гъибат квешаб жо букӀи. Кинасго гъибат какула битӀараб. Какизе ккеларищ гъибат? Амма гъибат гьабизе чи нилъецаги тӀамизе бегьуларелъидал, бегьилищха? Гьединго нилъеда лъазе ккола хӀасад квешаб букӀи. ХӀасад гьабизе нилъецаги чи тӀамизе бегьуларелъидалха, Балай гьанже жугьутӀазул бугеб сихӀирлъиялъ гъол тӀуритӀун руго, бусурбабин абун нилъ ругониги, нилъ тӀуритӀичӀеб жоялде. ЖугьутӀас абула, цо фуланаб жо босанани, бокьаравха. Хадубехун цӀия-цӀиябги гьав жо босулев вугони, цого кьер босулила гъос гӀадамазул берзукь ккечӀого вукӀис. Жакъа хъахӀаб, метер чӀараб, сейса гӀурччинаб, лумейса багӀараб бугони, гӀадамазул кьу букӀинарищ гъоб? Нилъер гъоб гӀаксала букӀула, нилъер гъоб бихьизабизе букӀула. Цинги гьелъ хӀадисазда жаниб бицулеб ккола, Заважиралда жаниб Ибну ХӀажарица рехсулев, ал-Имаму Гъазалияс ИхӀялдаги: «ИстагӀину бикъадаил хӀаваиджи бил китман», нужеца нужер хӀажатал рахчун тӀурайила. «Фаинна кулла зи нигӀмати махӀсуд», кинавниги нигӀматалъул бетӀергьан гӀадамаз хӀасад гьабулев вукӀулинаб. Гьаб заман букӀанагӀан нилъеца нилъер жо бахчизе кколеб заман, вацал. Нилъеца гъоб гӀаксалда загьир гьабула. Цо лъикӀаб дублёнка бусанани, чӀужу обязательно къватӀи яхъизе ккола. Цо лъикӀаб щиб букӀани ас бусани, обязательно ав къватӀи вахъизе ккола. Цинги гӀадамазул бер тӀаде ккечӀого букӀуларо. Бер тӀаде ккарама дос хӀасад гьабичӀого букӀуларо. Нилъеда шаргӀалъ щиб малъу? Нилъеда шаргӀалъ малъула, базаралдаса рукъубе пихъ бусулеб бугунани, гьеб пихъила дуца бахчун бусейила рукъубе, дур рес гьечӀунани мадугьаласул лъималаз гьениса маян кьезе. Щай дур пакетги бихьу, маш-маш гъозаги абун мун жаниве улевлъун гьечӀого вукӀис. Бейлищха? Бевларелъидал. Ва жакъа цо ретӀун вачӀана гъо метерисала, цугидалъ вачӀан лумейса, цугида вачӀана, цинги мадугьалихъ вуго мискинчиясдехун абунани, дуца хӀасадги гьабуге, мун вали гӀадин вукӀайин абун, валиго гьечӀев, а вали гӀадин вукӀини? Я. Гъо макъамалда гъовги гьечӀого, гъо макъамалда вукӀайин абун мунги дунги лъугьиналъа, гъос гъо макъам гьабилищ гъос? Гьабуларелъидал. Цо-цо вализаби, шайихзабазул макъам букӀулев веццани, каканиги хӀал хисуларев. Гъо макъамалда гъов чи гьечӀеб махалъ, цинги ха веццизеги веццунги хвезе-везе бегьилар, гъов какизе какунги хвезе-везе бегьилар. Бегьилищ гъо? Бегьуларелъидал. Гьелъ нилъеца цоцае цӀуна-къуни гьабизе ккола. Мисалалъе бусани, цо гӀадан къватӀи яхъулев риидал гӀавратги цебелъун. Мун сабаблъун цогидал муналде ккола гъолда абидал гъолъ абулев балайчӀого рукӀахайинам, гьедин жо тӀубали? ТӀубаларелъидал, гьединго нилъедаги абизе бегьула, цинги ха, гъибат гьабичӀого рукӀайин абурма, гъибат гьабизе гӀадамал тӀамугейин абунги, хӀасад гьабидал, хӀасад гьабизе гӀадамал тӀамугейин абунги нилъедехунги абизе бегьула, нилъ кӀванагӀан рукӀизе ккола Къуръаналъул аят нилъеда бичӀчӀуледухъан, Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, «Ва тагӀавану гӀалал бирри ва такъва». Нужеца цоцее кумек гьабе лъикӀлъиялда, Аллагьасукьа хӀинкъиялда. Гъуба абулеб гьечӀелъал цоцее кумек гьабе квешлъиялдайин абулеб гьечӀелъидал, «Ва ла тагӀавану гӀалал исми вал гӀудван», нужеца мунагьалдаги тушманлъиялдаги кумек гьабугейилан мугъуба, нилъеда гъоб аят бичӀчӀизе ккеларищ, вацал? Кколелъидал, гьелъ кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца нилъеего цӀуна-къуни гьабулелъун. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо, гьединанго бичӀчӀизеги нилъеда кколеб жо. Жакъасеб къуялъ гӀемерицеб вацлъи сверун бу цо, нижеда гӀелму малъарав, нижее дарс цӀаларав нижер мугӀалимас нижее бицана, жиндир вац вукӀанила цо лъарагӀазул цо русулъ. Буйнакск районалда цинги жиб бугеб. Жодор чи хведал, гъос чиги рукъулел рукӀун, гъол гъосухъе рачӀуланила ХӀажи-агъа, ХӀажи-агъа илиган. Гьанже гъов чи цинги вукъулареб заманаялъ, гъосде хӀажат ккечӀеб заманаялъ гъоз абуланила тавлуинам. Гъодин бегьилищха? ХӀажалъи ккарамаха нилъее чанги чи агъа вукӀула, хӀажалъи ккечӀамаха нилъее чангу чи тавлу вукӀула. Гьеб бу жакъа гӀадамал ругьунлъараб жо. БатӀа-батӀия макъамги лъала гьеза, батӀа-батӀиял цӀаралги лъала гьеза тӀаса рищизе. Цинги гъол гӀадамаз нилъее батӀа-батӀиял жал гьариялъул гӀайиб нилъеда букӀинарищ, нилъецаго гъолги хвезарун? Жив-жив чиясе рамка буго, гъоб рамка нилъеца цӀунизе ккола, гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, тӀоцебе жинца масжид бана, кӀиабилеб бусурбабазда гьоркьоб жинца рукьги гьабуна, гьеб рукьиги букӀана бацӀцӀадаб битӀараб гӀакъидаялдаги иманалдаги тӀад жибараб. Гьедин гьечӀунани, рукьи букӀула фальшивый. Фальшивый рукьихъ, хӀакъикъат цадахъ гьечӀеб. Къиямасеб къоялъ жал-жал чиги рахъула жодор-жодор сураталда. Сурату Набаалда хъвавухъе: «يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا», къиямасеб къоялъ сур пурама къукъаби рачӀуйла батӀа-батӀияхъа. Гьекъулдухъаби гьекъулдухъабигун, цинги коммунистал коммунисталгун, Аллагьасукьа хӀинкъарал Аллагьасукьа хӀинкъаралгун, цинги тӀоцебесеб таахи, вацлъи, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, масжидалда хадуб жиб гьабураб, жибги гьеб бугеб битӀараб гӀакъидаялдаги иманалдаги бараб. КӀиабилебги нилъеда лъазе ккола гьаб нилъ ругеб темаялдасан, общество жиб эхетулареблъи цоцае кумек гьабиялда гурунани, кинабниги рахъалъ, цоцае кумек гьабиялда гурунани, Аллагьасукьа хӀинкъи, дин, дунявияб амру иш, нилъ рукӀин гьадинан кверлъун, цоял цояз ккураллъун, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хӀадисазда бихьизабухъ. Гьедин гьечӀунани, общество букӀизе бу къуйдаса къуйде, къуйдаса къуйде биххун улелъун. ХӀакъикъаталда нилъ къуйдаса къуйде риххун улел руго. Кида букӀараб Дагъистаналда магӀарулазул машгитила, лъарагӀазул машгитила, чачаназул машгитила, машгиталгицин рикьун гьенир жо букӀани? Инхъус ГӀали-хӀажав, рахӀимагьуллагь, Индереялда 17 сон бараб бу лъарагӀазул русулъ. Цебе нилъер умумул заманалъ букӀараб жо гуро гьаб бугеб. Гъазданушев, тӀаса Гъазданушев ХӀусейн МухӀаммад ГӀурияс бараб бу 20 гӀадинасеб сон, чанги соналъ имамлъунги хӀалтӀарав лъарагӀазул гъуба. Жакъасеб къоялъ нилъеда бихьулеб бу нилъер понятиябиги, домаха рукӀарал понятиябиги. Гьеб гӀолари нилъее. Жакъа нилъеда лъачӀого нилъ, цинги кире улел лъаларого руго. Хубалги батӀа гьаруна, масжидалги батӀа гьаруна, гӀадамалги батӀа гьаруна, гьебмаха ретӀел бахъулел, дол бакӀалгицин ратӀа гьаризе ккола, цадахъ махӀ бахичӀ вукӀиз гури. Гьеб махалъ кинасго какилъги цӀализе бу: «واعتصموا بحبل الله جميعا»ги, цинги «إنما المؤمنون إخوة»ги. Гъоб аяталъ щиб кьезе буго нилъее? Кьезе жо бугеби? ГьечӀеблъидал. ГӀицӀаб аят мукъул бахун гъуркьехун инчӀеб. Аллагьас нилъ цӀунаги вацлъиялъе рещтӀараб дин къутӀ-къутӀиялдасан, бих-биххиялдасан, хӀакъикъаталда гьелъул мунагь нилъеца тӀаде босула, гьединаб дин нахъе кьунани, нахъ рачӀулез нилъее баркалаги кьоларо, нагӀана гурого. Аллагьас нилъ гьелдаса цӀунаги, Аллагьас нилъее битӀараб динияб бичӀчӀиги кьеги, лъайги кьеги, битӀараб куцалъ халкъ тӀубитӀизе гьунар-тавфикъги кьеги, киналго ракӀал журан вацаллъунги гьареги, нация батӀалъи гьечӀого, кьер-мухъ батӀалъи гьечӀого, والحمد لله رب العالمين.